bienvenidos a un nuevo video para Lapsus Reviews. En este caso vamos a ver un teclado gaming, ¿sí? De Corsair, es el K70 RGB. Vamos a hacer un pequeño unboxing y review. Primero hablar un poquito de la presentación, del diseño, de cómo es el packaging, qué características tiene y bueno, después sí, de calidad de los materiales, calidad de construcción y bueno, prestaciones y lo que tiene que ver con lo que es la usabilidad y la practicidad y bueno, y demás características que tiene este teclado. Bueno, por lo pronto vamos a ver una buena presentación, ¿sí? Un buen packaging con algunas imágenes en laca sectorizada, ¿sí? Que es esto que se ve como brilloso, ¿sí? Partes opacas y partes brillosas. Y bueno, eso pasa en toda la caja, ¿sí? Acá también vemos el teclado con laca sectorizada brillosa y algunos mate, unas partes mate, otro sectorizado. La verdad que es muy buena la presentación. No es una caja que pese mucho, alrededor de 1,5 kg más o menos. Y bueno, vamos a hablar un poco de las características de este teclado. Primero y principal es una distribución en español, ¿sí? Como bien dice acá. No sé si se ve con enfoque o no, dice español QWERTY, o sea que tiene la tecla ñ. Esa es uno de los puntos a favor para seleccionar este teclado. Y vamos a ver que tiene, ¿sí? El sistema de switch Cherry MX RGB Red, Cherry Red, que son los más utilizados, ¿sí? Los red. Están el brown y el blue, ¿sí? El marrón y el azul, que bueno, que son, y el negro. Bueno, ahí después hay muchos más switch que difieren en digamos, la cantidad de presión que uno tiene que hacer para que el clic sea, digamos, la tecla se apriete efectivamente, y también, bueno, ciertas características de ruido, ¿sí? Hay algunas marcas que también tienen teclados mecánicos como silenciosos, ¿sí? como Razer, que tiene un modelo que se llama Stilt, que es el modelo con el switch naranja y es silencioso, ¿sí? Aunque bueno, también convengamos de que Razer tiene su propio diseño de switch, ¿sí? Hablemos un poco de algunas características. Dice que es, bueno, teclado con switch mecánico, con una performance, una última performance, como que la mejor, ¿no? Mechanical keyboard, ¿sí? Teclado mecánico. Nada más, vemos acá una imagen. Recordemos que tiene la caja del switch transparente y el LED está dentro del switch, de esta cajita. No es como otros que el LED está por fuera del switch, ¿sí? Acá está por dentro. Bueno, cuando lo abra lo vamos a ver. Vemos la parte de atrás, ¿sí? Dice, bueno, este logo también de multicolor por PERK backlight, o sea que tiene digamos, una iluminación por detrás de la tecla, ¿sí? Multicolor, o sea, para hasta 16 millones de colores el RGB. Y bueno, es seteable cada tecla por separado. Vamos a leer algunas cosas que están acá en español. Rígido y robusto, plataforma de aluminio cepillado, toda la superficie es de aluminio. Eso le da una rigidez y una robustez importante. Dice que tiene protección 100% contra pulsaciones nulas, anti-ghosting, y detección simultánea de teclas por USB. Bueno, muy bien. Reposamuñecas, está muy bueno eso, tiene un reposamuñecas que se adosa a la parte inferior del teclado para poder apoyar las manos y poder teclear mejor, más confortable. Y dice que es extraíble, suave y suave al tacto. Es como una especie de goma, Eva, una cosa así. Pero
más resistente. Después dice diferentes modos de iluminación que pueden ser programados. Entonces acá te da un par de ejemplos, ¿sí? Que te ilumina para un juego FPS o MOBA, bueno, RPG, varios tipos de juegos. Dice también que tiene un selector de BIOS, ¿sí? Manual, que está por detrás del... Acá mostré una foto, después lo vamos a ver, está por atrás del teclado, que permite modificar, digamos, la velocidad de 1 nanosegundo, creo que hasta 8, la velocidad de cliqueo de las teclas. ¿Qué más dice? Interruptores mecánicos, bueno, Cherry MX para un rendimiento fiable y consistente. Dice que está diseñado y manufacturado en Alemania. Tenemos también una pequeña reseña de lo que es el software de Corsair para poder configurar las teclas de este teclado. Muy bien. Más características, especificaciones técnicas, para que vean una de las cosas importantes de las dimensiones, que es una de las características que me hizo decidir por elegir este teclado. El Razer medía casi 50 centímetros, 47,7, una cosa así, y este mide, bueno, acá está vamos a ver en español, acá. 43 centímetros y medio, 43 centímetros y medio de largo, digamos, profundo tiene 16 centímetros y medio y casi 4 centímetros de alto, o sea 38 milímetros. Interruptores, bueno, acá hay algunas características que tienen que ver también con las especificaciones técnicas. Interruptor, bueno, acá dice que puede ser rojo, azul o marrón, como decía antes, este es el Cherry Red. Procesador ARM de 32 bits, que es donde se pueden almacenar todos los macros y digamos las configuraciones que tenga el teclado. Velocidad de respuesta de 1000 Hz y el modo BIOS que tiene de 8 milisegundos, 4 milisegundos, 2 milisegundos y 1 milisegundo, perdón, yo había dicho 2 el mínimo, es 1 milisegundo. Las dimensiones, bueno, y el peso dice que es más o menos 1 kilo 200 gramos. Requisitos mínimos del sistema, bueno, una PC obviamente con puerto USB y Windows 7, Windows Vista, Windows XP y obviamente los Windows posteriores 8 y 10. Y dice que se requiere una conexión a internet para poder descargar el software de Corsair y poder configurar el teclado. Bueno, vamos a abrirlo, acá tenemos un pequeño cuchillito. Perfecto, vamos al margen y procedemos a abrir la caja. Medio duro esto, no lo quiero romper, ahí está. Bueno, adentro nos encontramos con una nueva caja de color madera. ¿Sí? Y vamos a proceder a abrirla de esta manera. Ahí tenemos, ¿sí?, el teclado. Muy bien. Sacamos. Muy bien, es más o menos un poco pesado. Bueno, acá el teclado ahora lo vamos a ver más en detalle. Voy a dejar acá. Por ahí y vamos a ver qué trae adentro de la caja. Este es obviamente el manual, ¿sí? K70 RGB. Y bueno, todos los seteos y cómo empezar con tu nuevo teclado, ¿sí? Varios idiomas. Bueno, muy bien, acá tenemos cómo configurar la BIOS del teclado, ¿sí?, el firmware, el reset y poco menos. Certificado de... no sé si se ve ahí, bueno, certificado de garantía. Y acá no hay nada más, tenemos el reposamuñecas desmontable. Bueno, sí, es muy buena calidad, muy suave y
también tiene digamos que al tacto es muy confortable el tacto, ¿sí? No se traba la mano, ni se quedan las huellas, ¿sí? No, la verdad que es muy interesante esto. Bueno, muy bien, pasemos a ver el teclado. A ver cómo lo sacamos. Tenemos una cinta acá. Despegamos la cinta y sacamos el teclado. Bueno, perfecto. Bueno, sacamos acá ahí está. La verdad que de muy buena calidad, ¿sí? Bueno, también supuestamente es un teclado de alta gama, ¿no? Tenemos toda la parte de aquí arriba, como pueden observar, tiene todo el borde de aluminio y toda la parte de arriba es de aluminio, ¿sí? Con las teclas, la verdad que es muy bueno. Pero vamos a ver conectado. Tenemos atrás, ¿sí? Unas patitas que tienen la base de goma para que no se resbale, y también unas patitas en el caso del frente para que esté mucho más levantado, ¿sí? Yo en realidad las de adelante las prefiero tener bajas. No es un teclado que haga mucho ruido, es algo que de hecho hace menos ruido que el Razer que tenía antes, Black Widow. Y acá tenemos los dos conectores USB, ¿sí? Para el teclado y para que tenga más fuerza, digamos, más alimentación, los LEDs del backlight. Tenemos, bueno, acá ven que tiene la tecla Ñ, es la distribución en español, y lo que a mí me gustó mucho es el tema de que estén bien separadas las teclas, ¿sí? De la base del teclado. La verdad que eso me gusta mucho. Y después, bueno, este scroll que es para subir y bajar el volumen. Después tenés la pausa, el volumen, tienes todo acá el teclado multimedia, ¿sí? Stop, play, avanzar, retroceder, etc. Acá tenés el bloqueo de la tecla Windows por si estás jugando y en algún momento apretás la tecla Windows sin querer y bueno, se te corta todo el juego que estabas haciendo. Entonces, apretando esta tecla bloqueas las teclas Windows, y si de casualidad la tocas sin querer mientras estás jugando no pasa nada. La verdad que también se queda muy fijado a la base, cuando, digamos, a la mesa o donde lo tengas puesto, cuando está apoyado, porque tiene las patitas estas de goma. Y bueno, tenemos aquí atrás lo que se veía antes, el switch donde cambias la configuración de la BIOS, ¿sí? Y bueno, nada, habría que verlo conectado para ver cómo funciona y ver el software, que también es lo importante, ¿sí? El software que trae. Creo que también eso es una de las cosas en las cuales hace decidir a la gente a elegir uno u otro teclado. Vamos a ver si le ponemos el reposamuñecas. Ahí. Perfecto. La verdad que sí, es muy cómodo. No es molesto y podés tener el teclado como se te antoje. Vamos a sacar la caja. Ahí lo tienen más a la vista. La verdad que me sorprende, no es tan ruidoso, pensé que era mucho más ruidoso. Los de Razer hacen más ruido. El click, no el stealth. El stealth es silencioso, el que tiene las teclas naranjas, es silencioso.
Lo que me llama la atención es que no tiene, no lo vi, creo que no lo trae, es el ganchito para poder sacar las teclas fácilmente. Las otras marcas lo tenían, este no sé por qué no lo trae. Esto me parece que lo puse mal. A ver. Así. Ahí está. Sí, la verdad que es muy cómodo. Para tener la mano apoyada es muy cómodo. Bueno, ahora lo vamos a ver, en un rato lo hemos conectado y les agradezco por haber visto el video. Hasta la próxima. Bueno, acá estamos con la última parte del video. Vamos a ver un poco cómo funciona el teclado y luego vamos a ver también un poco el software, ¿sí? A ver de qué manera podemos configurarlo. Ahí lo tenemos en una iluminación de un mismo color, ¿sí? Recuerden que este es RGB, o sea, se pueden configurar las diferentes teclas con un color distinto. Yo les voy a mostrar ahora algunos ejemplos. Si ven en la filmación se ve como que la luz titila, ¿sí? En realidad a simple vista no se percibe, sino que la cámara sí lo percibe porque filma mucho más rápido de lo que se está viendo, ¿sí? Digamos, de la emisión de luz, la cámara filma mucho más rápido, entonces toma como que hay un pequeño parpadeo, que en realidad a simple vista no existe. Voy a mostrar, ahí tengo un perfil, ¿sí? Ese es el perfil para jugar al Dota, ¿sí? Un juego MOBA que se utilizan estas teclas de acá. No está predeterminado, sino que lo crea alguien, digamos, lo crea cada uno a su interés personal. Y bueno, configuré esta tecla como para ir cambiando de perfiles automáticamente. Este es el perfil del StarCraft, ¿sí? En el cual también se configuran estas teclas de aquí arriba para poder trabajar con grupos de unidades. Y bueno, esto es acá abajo también algunas características de cada fragmento del juego. Ahí tenemos el perfil de Wave, ¿sí? Dice como que vaya girando. Ya viene predeterminado en el teclado eso. Hay varios efectos predeterminados. Como pueden ver, representan supuestamente los 16,8 millones de colores. Después puse que va pasando, se llama ola de color, que van pasando cada color de arriba hacia abajo, perdón, de abajo hacia arriba. Y bueno, después creo que tengo el perfil del Counter Strike, ¿sí? Con estos para mover, después para comprar las diferentes armas en el juego, ¿sí? Algunos para agacharse, alt y qué sé yo, y las teclas de movimiento, que en realidad están, estas la verdad que no se usan más WASD. Y bueno, acá tenemos el apoyo a Múnica, que es muy útil, ¿sí? Acá podemos configurar, digamos, la intensidad, ¿sí? Y apagarlo desde este botón. Vamos a apagar, encender tiene tres niveles de intensidad, ¿sí? 33%, 66% y 100%, al 100% la luz. La verdad que se siente. Todavía no pude ver si a través del software se puede configurar con más porcentajes de luminosidad. Tenemos este botón que es la tecla para bloquear en el teclado la tecla de Windows, ¿sí? Por si cuando estás jugando, si de casualidad tocas la tecla Windows, que no te corte el juego, porque con esta tecla digamos, la bloqueas. Después voy a poner la otra, si se ven todos. Bueno, voy a poner acá tenemos las 4 teclas de multimedia, ¿sí? Para avanzar, ya las probé, funcionan bárbaro con cualquier programa multimedia. Yo utilizo el AIM para escuchar música
Y bueno, como tengo algunos dispositivos de Apple, también tengo instalado acá en Windows el iTunes, y también con iTunes funciona perfecto. Después tenemos, bueno, la tecla de mute, que también funciona, y para subir y bajar el volumen también, la verdad que va muy bien. Bueno, acá estamos viendo ya el software, ¿sí? Tenemos unas 4 solapas dentro de lo que es la interfase. Lo primero que va a aparecer es el teclado. Aquí una imagen del teclado cenital, una foto del teclado en la cual podemos asignar diferentes configuraciones de teclas a cada tecla individual, ¿sí? Después tenemos dentro de cada solapa principal, tenemos perfiles, acciones, iluminación y opciones, ¿sí? Dentro de perfiles lo que podemos hacer es generar, yo acá tengo varios perfiles creados, ¿sí? Uno de acuerdo a cada juego que tengo instalado y que sí voy a usar. Y dentro de cada perfil podés a su vez generar diferentes modos, ¿sí? O sea, que dentro de, supongamos que estamos jugando con el Battlefield 4 o en el Dota, por ejemplo, podemos tener perfil de support o perfil de un héroe, digamos, de support, o de algún héroe carry. Entonces por ahí podemos configurar dentro de Dota diferentes modos de juego, ¿sí? Entonces agregamos varios modos de juego de acuerdo a, digamos, al personaje dentro del Dota que estemos utilizando. Entonces podemos cambiar de modo dentro del mismo juego, ¿sí? Y tener asignaciones de teclas distintas. Inclusive podemos modificar dentro de cada modo las asignaciones de cada tecla, la iluminación de cada tecla, ¿sí? Y el tema del rendimiento, cómo querés que funcione cada tecla. Algunas que tengan más retardo en el tiempo, etcétera, etcétera, etcétera. Bueno, dentro de las asignaciones uno puede hacer clic derecho en el botón y asignar una nueva acción a cada tecla por individual, seleccionar o cambiar de modo, lo que decíamos antes, o seleccionar y cambiar, digamos, de cada tecla, hacerle también una acción de cambio de perfil directamente con la tecla, que era lo que yo les estaba mostrando antes, que apretando la tecla que está al lado del número 1, o sea esta, yo le asigné cambios de perfil, y a medida que vas apretando la tecla se va haciendo el cambio de perfil. Después, bueno, dentro de la solapa de perfil podés importar perfiles, que hay perfiles en la web que ya están subidos a la web. Entonces uno puede descargarse el archivo del perfil y directamente lo importás acá y te va a aparecer, ¿sí?, como un perfil nuevo, ya todo configurado, ¿no? Pero bueno, acá podemos editar perfil, duplicar, etcétera, etcétera, o crear nuevo perfil con un nombre, vincular ese perfil a un programa, ¿sí?, como para que automáticamente cuando ingresamos al programa se active ese perfil, que funciona bárbaro eso. O sea, no tengo que cambiar el perfil yo manualmente, sino que una vez que se carga el juego, ¿sí?, en la cual yo asigné un perfil, al mismo instante que se carga el juego se va a cargar el perfil en el teclado y te va a aparecer todas las opciones del perfil que vos previamente configuraste para ese juego. Después, bueno, tenemos la solapa de acciones, ¿sí?, que podemos generar macros, combinación de teclas, acceso directo en teclas, temporizadores, inclusive algunas opciones para el mouse, ¿sí?, control de medida y mostrar todas las acciones. Yo todavía no configuré ningún macro, ni ninguna de estas teclas. Bueno, en iluminación, ¿sí?, podemos también
generar distintos perfiles de iluminación, ¿sí? Gradual, continuo, que sea un ripple o una onda. Eso, bueno, también cada uno le puede configurar como quiera. Y después tenemos la solapa de opciones, ¿sí? En el cual tenemos acá las opciones del dispositivo, donde te dice sí que podés deshabilitar la iluminación, el tipo de layout que tenés, podés configurar el teclado con diferentes lenguajes. Yo lo tengo en español, obviamente. Y te dice, bueno, el informe del índice en donde está puesto, el índice de, digamos, de velocidad de tecleo. Acá figura que es de 1000 Hz y está en 1000 Hz y 1 milisegundo, ¿sí? de retardo de cada tecla. Después bueno, te dice la versión del firmware, que como yo la bajé, ya la actualicé de internet, supuestamente esta es la última, la 1.3. Y la versión del gestor de arranque y el estatus del dispositivo, que funciona con normalidad. Acá podés actualizar, hacer clic para ver si hay una actualización de firmware. Después tenés las opciones del programa, ¿sí? Opciones generales, el idioma, ¿sí? Iniciar el programa al arrancar el sistema, por defecto qué modo de iluminación vas a utilizar, si el estándar, haciendo clic acá, o de acuerdo al que tengas primero en la lista de perfiles. Activar el modo de 16.8 millones de colores, etcétera. Bueno, actualizar la versión del programa, también acá podés buscar por internet. Habilitar SDK, crear automáticamente perfiles almacenados en el dispositivo, que el dispositivo ya tiene una memoria interna de 32 bits, entonces los dispositivos los perfiles que estén creados del teclado se pueden automáticamente grabar en el sistema o en la computadora. Y opciones de menú en pantalla, o sea, aparece yo ahora voy a cambiar de perfil y van a ver que acá arriba va a aparecer digamos, una indicación de que estás cambiando de perfil, ¿sí? Ahí tenemos el perfil de StarCraft. No sé si la cámara lo logra tomar. Ahora vamos a alejarnos un poco. Ahí, por ejemplo. Y acá vamos a ver si aparece. A ver. Vamos a alejarnos un poquito ahí y mostrar la parte superior del monitor. Y vemos cómo aparece Wave, ¿sí? Bandera, Counter Strike, ¿sí? Por defecto, Dota, ¿sí? StarCraft, Wave, Bandera. Bueno, no tengo muchos perfiles creados, pero bueno, para que vean que aparece acá arriba, ¿sí? A medida que voy cambiando de perfil va apareciendo todo, ¿sí? Bueno, dejo el estándar, el default. Acá podemos modificar el color y la transparencia de justamente el cartelito que aparece acá a medida que nosotros cambiamos de perfil, el tamaño, si es pequeño, si es grande, mediano, etc. La vista previa te muestra cómo se vería todo, ¿sí? La hora, el modo del perfil y algunas características. ¿Sí? Yo lo saco. Invertir el color de este modo que aparece acá arriba, etc. Y costado tenemos Media Player, ¿sí? O sea, el soporte de cada programa para que, digamos, que nosotros le asignamos a este software para que pueda manejar, digamos, acá agregamos los programas que nosotros queremos que funcionen con las teclas multimedia. Directamente lo agregamos acá al programa y ya automáticamente funcionan las teclas multimedia para poner stop, poner pausa, adelantar o retrasar algún tema musical que estemos escuchando en uno de estos programas. Y después, bueno, el soporte técnico, ¿sí? Con la línea de soporte, el manual del usuario, acá tenemos el informe del sistema, etcétera, etcétera. Bueno, creo que eso es todo.
Vamos a ver si puedo mostrar alguna modificación en las teclas. Si no, lo que puedo hacer es poner esto para que ustedes vean cómo se mueve acá. Lo mismo que se está viendo acá se está viendo en el teclado, ¿sí? Acá tenemos los diferentes efectos, un arco iris y como van pasando los colores. Lo mismo que se está representando acá en la imagen se está viendo en el teclado en este momento. A ver si bajamos y lo vemos. Bajo la cámara, ahí vemos, ¿sí?, el teclado, fuera de foco obviamente. Vamos a ponerlo en foco, si es que me deja. Me parece que no llega la cámara a foco, ahí más o menos. Bueno, chicos o chicas, espero que haya sido de su agrado. Nos vemos. Si te ha gustado el video, hagamos un OK y nos vemos en el próximo review para Lapsus Reviews. Muchísimas gracias.